Er kes toplandı bir arada. Şimdiki meselege kelgende, ebet, biraz başqa kibi körüne, amma siz ne bekleysiz o medialardan? Olar açıqtan çıqıp da bunı aytsınlar da soñki kere böyle olsunmı? Ne yapsınlar? Ne bekleyik biz bu gençlerden? Ne yapmamız kerek? Men böyle suallerge bir qaç kere böyle cevapnı bermege zorlaşmıştım. Zorlaşmış degenim, işte, zor degil maña, amma men de kerçekten de şimdi ne men, ne siz, Osman bey, Qırımda degiliz. Ve o sebepten Qırımdaki insanlar nasıl davranacaqlarını kendimizin buradaki durumına köre biz buradan o qadar incelemek. Amma Men bir printsipi var deyip, onı söylemege isteyim. Eger bu mahkemelerin yanındaki meydanlara çıqmağa saqınsañız, eger oradaki gerçek olğanını seslendirmege qorqsañız, em azı yalanları dağıtmañız, em azı oradaki olğan adaletsizliğine qol tutmañız ve desteklemeñiz. Añlatmay oldımmı? Yani, doğrusını aytmağa yapalmasañız, çareñiz olmasa, yalanğa qoşulmañız. Yani zulümge destek oluñ. Zulümge. Türkiyege varıp da, bilmeyim, sen orada ya da rusların universitetin ocası olıp, ya da bu Millet televizion kanalın bir jurnalisti olıp, orada qıçırıp söylemege Qırımda hiç bir türlü zorluqlar yoq, Qırımda her bir tarafta adalet, insan haqları 100% qabul etile, qırımtatar tili istediñiz qadar qonuşa bilirsiñiz, mektepler açıla, kitaplar basıla ve insanlarımız iç bir türlü ağırlıqlar körmeyler degen insanlar, kerçekten de menim içün şahsiy, men digerlerine kendileri qarar alsınlar digerleri, böyle yalan söylegen insanlar menim içün ana bu Nariman Ametovnı zor zorğa ketirgen, qıynağan insanlarğa yol bergen insanlar kibi körem. Yalanlar dağıtqan insanlar cinayetçilerge yol aça. Amma mında başqa bir mesele de bar, bu cinayetlerniñ açıqlanması, bu, bilesizmi, oqusañ Facebook zümresinde bu şeylerni oquğanda bu bir mesele, amma şahsiy diñleseñ insannı, yani qorqun peyda ola, mında Kiyevde yaşasañ bile qorqun peyda ola. Şimdi tahmin etmek kerek, nasıl etip milletimizniñ arasında bu qorqular peyda ola ve belkim qorqmağan insanlarnıñ ana-babaları qorqadırlar. Eñ ziyade gençlerimiz aqqında, genç erkekler aqqında aytamız. Birincide, Narimannı, Nariman Celâlnı tutuqlanmasından soñ ve Ahtemovlar qardeşleriniñ tutuqlanmasından soñra, belkim, biledirsiz, onlarca genç Erkekler analar-babaları Kiyevge yolladı, yani, çünki, yani, qoşulsalar bile adlarını siz de belki biledirsiz. Ve mında telükesi ne? Bu qorqu FSB Rusiyada da kerektir. Yani, şimdi vagonlarğa oturtıp sürgün etip olamaylar, amma qorqu yaratıp da insanların yerinden qıbırdatıp çıqarmaq, bu, bu bir tehnologiyağa da oşağan, oşaydır dep Tüşünem, ya o böyle fikirler peyda ola. Biz añlayıq, ne içün bazıda Ukraina vatandaşlarına, dostlarıma bile medialarda, yani eñ büyük kanal 1+1, odin plyus odin kanalı, anda eñ ziyade soraylar, yani ne içün qırımtatarlar kütleviy olaraq çıqmaylar. Men deyim, halqımız içün bu travma edi sürgünlik, onıñ içün Kongressniñ de qararı, halqnıñ içinde de bu qarar pekindi. Ne olsa çıqmamaq, ne olsa vatanında yaşamaq, amma işte rusların bu cinayet yapqanlarınen bu telükeler peyda ola ve nasıl bunı toqtatmaq mümkün, bir fikirler varmı? Siz söylediğiniz gerçekten de çoq doğru ve bizi, bizi hepsinden çoq bu raatsız etkeni ve anlaşıldı ki, neden şimdi rus işgalcileri milletimizge o qadar böyle basqınlar yapalar, ezmege tırışalar. İşte bu qorqu duyğularını insanların yüreklerine, qafalarına gidirmek ve qorqudan insanlar kendi ana vetanını, topraqlarını bıraqıp dışarığa qaçmasını isteyler. Ve bu rusların istedikleri. Aynı şu sebepten tez-tez bizlerni orada asılı böyle yoq etmek içün kendilerin devletlerinden yüzbinlernen orada insanları ketirip yeniden yerleştireler. İşte, bunı hepimiz çoq yahşı añlayıq, amma toqtatmağa çarelerini şimdi bulunmayıq ve o sebepten burada hepimiz becerdigimiz qadar kendimiz yapacaqlarımızı yapacağımıza saip oluşımız kerek. Ve şimdi baqıñız, Osman bey, men kerçekten de söylediğim vaqıt, çünki Qırımğa bunı episini dağıtasıñız da ve oradaki insanlarımızı biz burada hepimiz o qadar em sağındıq, em seveyik ve kendimiz aslı milletimizin dışarında olğanımıza bize hepimize çoq zor kele de ve bu sebepten söylediğim vaqıt biraz bazı belki fikirlerimi yımşaqlatmağa tırışam. Amma şimdi biz sovet zamanını da hatırlasaq, o vaqıt da bizlerimizin ana-babalarımız, men eminim ki, er bir qorantada belki biraz farqlıdır, amma menim anam, misal içün, der edi ki, balam, o devletnen oğraşma, o devleti siz bir vaqıt yıqmaycaqsıñız, devlet siznen oğraşmaya başlasa, balam, başıña çoq belâlar kelir, deyip, anam bazı şeyleri biraz söyler edi, amma bu men endi siyasetke Bu Sovet Birliginiñ soñki senelerine girmiştim. O vaqıt endi o qadar böyle riskler yoq edi. Ya men düşünem, bu altmışıncı, yetmişinci seneleri siyasette olğan bizim ağalarımızğa ana-babaları da ne qadar öyle söylemiştirler, yalvarmıştırlar, diqqat oluñız, işte, balam, öyle yapıñız, böyle yapıñız. İç bir anası istemez ki, balasınıñ başına O qadar bir kereden ağırlıqlar kelsin. Amma aynı zamanda epimiz añlayıq ki, böyle ögde olğan insanlarımız olmasa edi, bizler Vetanımıza qaytmaycaq edik. O sebepten bizden ögünde olğan nesil, bizim babalarımız ya da büyük ağalarımız kendi vazifelerini olar bu dünyaya ketirdiler. Biz hepimiz Qırımdayız. Endi Qırımda bu zor Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda biraz dayanması da ve olar, ruslar istediklerine qarşılıq köstermesi içün bizler bugün yapacaqlarımızı yapmağa kerekmiz. Öyle oldı ki, şimdi bir parçamız dışarıdalar ve burada birinciden bir orada Qırımdaki ruslara hızmet etkenleri eger bizim içün qonuşmağa böyle cesaretleri olmasa, yalanlar söylemesinler. Amma orada bazıları deyler ki, qaçıp kittiler, milleti bıraqtılar. Men burada Qırımtatar Milliy Meclis azalarında qaçıp ketken insanları körmeyim. Hepimizi orada insanlar yahşı bileler, nasıl oldı ve ne sebepten oldı. Bu birincisi. Ekincisi, oradaki kişiler de, ebet, hayat devam ete, yaşaması kerek, çalışması kerek, qorantaları baqması kerek, balalarğa qırımtatar tilini ögretmesi kerek. İşte oradaki insanlarımız bu hayatta kendilerini, adımlarını çoq kontrol etip, kontrol ve diqqat ve ruslarğa yardımcı olmamaq içün, olmamasına tırışsalar, çünki bazı davrandıqlarımız rusları orada quvetleştirmege yol bere. Misal içün, baqıñız, menim şimdi qolumda, baqıñız, men şimdi, şimdi masamda da, onıñ içün köterem, Armançıq degen bir dergi bar. İşte, Qırımdan ketirdiler menim yaqınlarım ve men ögrendim, ne qadar şimdi bu Armançıqqa, qırımtatar tilinde balalar içün, ne qadar bu Armançıqqa orada insanlarımız abone oldılar. Maña dediler ki, bilmeyim, yañlışmı, yañlış degil, bu sene eki buçuq biñ, 2500 qoranta bu Armançıq gazetesine, dergisine, jurnalğa abone oldı. Osman bey, bu jurnalğa abone olmasında ne qorqu var insanlarda? Neçün bu jurnalğa şimdi insanlarımız abone olmaylar? Ve böyle sualler çoq bir-birimizge qoymağa mümkün. Onıñ içün menim pozisyonım, şimdi uzattım, amma bitirmege tırışam. Menim pozisyonım, her bir insan yapacağını öyle yapsın ki, kendi namusını saqlasın. Rus işğalcilere yardımcı olmasın ve milletimizi Qırımda yaşamasına bu zor zamanlarda em kendisi, em digerlerine yardımcı olsun. İşte böyle. Bilesizmi, bu alda qalğanda, millet özü problemalarınen tek başına qalğanda ve zemaneviy dünyada, yani insan aqlarını qoruğan küçlü devletler bile qırımtatarlarnıñ işkencelerini, azaplarını körmegende, işte miyin çalışmağa başlay, yani nasıl yapmaq mümkün, ne yapıp, tamam işğal var, işğal ne zaman biter kimse bilmey, amma eñ azından Bu azaplar toqtalsın, bu işkenceler, bu başına çuval taqıp da qorquzmalar, bu atma qorquzmaları, öz-özüne mezar qazma qorquzmaları, bular eñ azından toqtatılsın da, insanlar bu ruhsal terrordan qurtulsın dep tüşüngende, farqlı meseleler başına kele, siziñ de başıñızğa keledir, bilmeyim. İşte, baqıñ, Çeçenistan var, ebet, olar öz mustaqillik cenkni qayıp etseler de, amma bugünki rejimi begin qarşı, Ramzan Kadırovğa qarşı dünyada insanlar çekine aytmaqtan, çünki añlaylar, dünyanıñ qaysı bir çetinde olsa, tapa bilirler yani onıñ adından. Yani ermenilerin, yani onı da misal olaraq aytmayım, Asala terror örgütü bar edi, işte, olar da dünya içinde der ediler, işte, yapqanlarını yapar ediler. Yaudilerin, İsrailniñ başqa meselesi bar edi, işte, yaudilerge toqunğanlar mahkemege celp etmege çareleri olmasa, başqa çarelerini tapar edi. Bu, men, men de bazıda tüşünem, bu, bu şeylerni yaratqan insanlar bazıda, işte, apansızdan, işte, bilmeyim, Türkiyege vardılar da, deñizde boğulıp oldılar, qaytamadılar, öyle şeyler, belkim, Peydalar olsa ediler, belkim, saqınır edi bu insanlar da milletke toqunmağa. Amma bu fikirler, ebet, zor mesele, onı açıq-açıqtan muzakere etmege mülkünmi, mülkün degilmi, ne deysiz, böyle fikirler başıñızğa kelemi? Sonuçta istihbaratlar er dünyada var, er milletin istihbaratı olmaq kerektir, yani. Elbette, devletlerin devletlerin başqa bir fırsatları ola bilir. Çeşit türlü topluların kendilerin bir neleri, mehanizmleri ola bilir. Men şimdi siziñ sualiñize böyle soñuna cevap bermeycem. Sual da yoq edi. Sual da soñuna qadar men aytmadım. Amma baqıñız, elbette, biz epimiz adalet isteriz. Hepimiz, er bir insan adaletni ister. Amma añladığına köre. Elbette, eger birisi seniñ oğluñı başına çuval giydirip ya da qulaqlarına bu teller bağlayıp elektrikni köçürse, ya burada tek Nariman Ametov degil de, o künleri Asan Ahtemov bar edi, ondan önce Yesipenko bar edi, ondan önce, bilmeyim, diger arqadaşlarımız bar edi. Paralamov bar edi, e, işte, çoq. Ebet, ebet. Elbette, men ister edim ki, şimdi menim çarem olsa edi, böyle yapqan kişini kendim boğar edim. Bu menim, eger qolumda olsa edi. Amma añlayım ki, boğması mülkün degil, mahkemeye vermege kerek ve mahkeme qararından o cezasını alışı kerek. Çünki, işte, dünya böyle qurula. Men buña qarşı degilim. Amma böyle insanlarnı tapmaq içün birinci basamaqnı, birinci adımlarnı yapayıq. Birinci adım, Bu insanların adlarını, soyadlarını bilgiler, bu insanların içün ne yerde doğuldı, yaqınları, qorantaları neler yaptı, ne vaqıt yaptı, neden qabayatlı. Bunı yapayıq da, inşalla vaqıtı kelir, bu bugün yapqanlarımız bizge ekinci, üçünci adımnı yapmasına bizge yardım yardımcı olur bugün yapqanlarımız. Ve soñ sualim, bu eşkicilerden başqa, Meclisniñ qayıtlardan keçirmesi protseduraları başlanğan edi. Bu devlet agentligi vesiqalarnı ögrenip çıqa edi dediñiz bir ay evelsi. Şimdi nasıl alda, yaqınlaymı bu qayıtlardan keçirmesi, qayıtlar olacaqmı, yoqsa bu senege, yañı yılğa qalacaqmı endi bu mesele? Biz şimdi hükümete berildi bu bütün projeler ve hükümetin toplantısını bekleyik. Elbette, bu sene endi olmaz, amma gelecek seneniñ başlarında, bilmeyim, yanvar mı, fevral aylarında olur. Aynı zamanda biz şimdi bu. Qırımtatar halqı statüsü etrafında leyhanıñ etrafında çalışmaya başladıq ve keçen künleri birinci toplantılarımızı offline, şimdi böyle moda var, endi köz köze körüştik ve çalışmalarımızı başladıq. İnşallah, 1-2 aydan soñra Cumhurbaşqanğa bu leyhanı taqdim eteceñiz. Teslim eterek ve parlamentoğa o da bunı yollar deyip öyle ümütimiz var. Qırımtatar halqınıñ statusı aqqında qanun leyhasını ne zaman, 18 mayıs aslında eki işte kün var, bu bir 26 fevral, bir de 18 mayıs künlerine bağlaylar böyle qabul etilmesi. 18 mayısqa bekleysizmi? Ne zamanğa, yoqsa kelecek yılı daa azır olmazmı deysiz, ne deysiz? Yoq, kelecek senesi biz bunı qabul eterik deyip öyle düşünem ve oña yoq, öyle olmasa iç burada manası da yoq onıñ o qadarlıq, amma añlayım ki, şimdiki iqtidar bunı biraz sürecek ve 26 fevralecek iç olmaz, amma 18 mayısacaq olsa, aslı istemez edim böyle körümli künleri künlerge bağlaması, amma işte buradaki çoq siyasetçiler öyle alıştılar. İnşallah, bu işte bu seneniñ birinci yarım qısmında biz bunı qabul eterik deyip böyle bir işançımız var. Çalışayıq. Qısqa olsa da bir daqqamız var. Anayasa meselesinde.